Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zatein cibai. Tuini May ni 7 zing lamah thuthang thannak kan nei sal ding ih, kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 7 zing lam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu, kar khat sungah Chin hriamkai pawlkom CNA le ZRA karlak ah kah awknak voi thum a suak zo. India Myanmar ramri khar dingin cozah lam ih theihternak a um lo, tiin Mizoram Wunci in a sim. Tedim khuapi lak ding thu ah Chin hriamkai pawlkom karlak ah remawk lonak a um timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Kar khat sungah Chin hriamkai pawlkom CNA le ZRA karlak ah kah awknak voi thum a suak. Chin ramkulh Tedim khuapi Laitui khua sungah Chin hriamkai pawlkom CNA le ZRA karlak May ni 1 zing lamah kah awknak a rak suak ih, CNA lam ralkap tam zet khua sung ih an um thu thei a si. May ni 1 ni ih kah awknak ah CNA ralkap pakhat a nunnak a liam. Chin ramkulh Tedim peng Keizang khua le Muizawl khua karlak ah May ni 2 zan lamah CNA le ZRA karlak kah awknak a suak bet, tiin tualsungmi pawl cun an sim. 2024 April thla sungah Tedim peng Laitui khua kiangah CNA le ZRA karlak kah awknak a rak suak zo. Chin ramkulh Tedim peng Manipur nitlaknak lam Tuithang khua kiangah May ni 6 zing lam nazi 10 ah CNA ukmi Chinland Council le ZRA karlak ah kah awknak a suak bet thu thei a si. Kah awknak a suahnak hmun cu Tedim khuapi le Tongzang khuapi karlak Manipur tiva nitlaknak lamah a si ih, Tuithang tualsung mipi pawl ral an tlan thu thei a si. May ni 1 ihsin May ni 4 tiang CNA ih ukmi Chinland Council le ZRA karlak ih kah awknak suakmi ruangah CNA ralkap pakhat, CDF KKG ralkap pakhat le ZRA ralkap pakhat an nunnak a liam ih, ZRA sakhan pahnih khal CNA lam in an laksak ngah thu thei a si. May ni 6 zing lam ih kah awknak suakmi sungah nunnak liam le hriamhma ngah an um le um lo thei a si hrih lo. PDF Zoland telnak Chin unau pawlkom cun CNA in ramri lan ih kah awknak suakter lo dingah theihternak an rak nei zo. Chin ramkulh sung ih ummi Chin hriamkai pawlkom in Sagaing ramṭhen Chin ramkulh ramri ih um Tedim khuapi la thei dingin mipi hriamkai khat le khat karlak ah zuam awknak a um rero. 2024 kum thawk lamah Tedim peng khua sung ih um palik le ralhrang komkhawm ih bung an khuarnak sakhan cu mipi ralkap lam in an rak la zo. Tui dinhmun ah Tedim khuapi la thei dingin CNA, CNF ih hohami Chinland Council pawlkom ralkap 200 leng lo in May ni 1 ah Tedim khuapi ihsin peng 15 hlatnak hmun ah umhmun an khuar. April ni 17 ihsin PDF Zoland in Tedim khuapi la thei dingin zatek 90 timlamnak an nei zo ruangah bawm awk a ṭul a si leng kan lo sim than sal ding, tiin CNF hnenah theihternak an nei. Chin unau pawlkom cun CNA, CNF in Hakha le Thantlang lam ih khuapi laknak pawl ngai thupi dingah le a ṭul a si len Chin unau pawlkom in kan lo bawm ding, tiin April ni 1 ah ca an suah. Mai hmun le ram lo ih ralrelnak pawl an nei a si len Chin unau pawlkom in lehrulnak kan pe ding, tiin an sim. Chin hriamkai pawlkom lak ih pakhat a simi CNF, CNA pawl cun May ni 3 zan nazi 9 hrawng ihsin CNO, CNDF le ZFU, PDF Zoland pawl ih hmunram nor in ralkap thazaang tam zet thawn an pok suak. Tuvekin CNF, CNA pawl in Falam khuapi le Tedim khuapi ah hmunram an normi cu Kawl ralkap do cimih ngaingai an tumtahmi si loin, hmunram neitu CNO, CNDF le ZFU, PDF Zoland pawl cimih tum ih an cangvaihmi sawn a si, tiin CNF, CNA sungtel hmin tarlan lo pakhat cun a sim. Hi vekin CNF, CNA in Chin ramkulh sung ih um hriamkai pawlkom dang zaten cimih thluh tum ih an cangvaihnak cu tuihlanpi ihsin tumtahnak an rak nei ciami a si ih tu ah a tak in an hmang thawk. Ṭhalpau dothlengnak federal democracy dinsuak dingin hmun dangdang ih operation tuah lai ah Chin unau pawlkom umnak le hmunram pawl ah an siannak tel lo ih operation an tuah tum ruangah Chin unau pawlkom in May ni 1 ah ralrinnak an pek thu an tarlang. CNF, CNA kut hnuai Chinland Council sungtel pawl cun Chin unau hmunram le an control theinak peng ah khuapi lak operation nei dingin an cangvai. Chin unau sungtel ZFU, PDF le CNO, CNDF in an control theimi hmunram ih khuapi lak a ṭha thei bik dingin operation fehpi an tum lai ah a hnoksak zawngin CNA an cangvaih ruangah Chin unau pawlkom in tuvekin ralrinnak an rak pekmi a si. CNF, CNA cun Hakha le Thantlang lamah khuapi la hmaisa seh, a ṭul ahcun Chin unau pawlkom in kan bawm ding. Hmunram an run pabal asilen Chin miphun zaten pumkhatnak an siatsuah ding ih, san thuanthu ah thisen suahnak tiang thuanthu ṭha lo zet a um ding. Thil ṭha lo thleng theimi an hrial duh lo ih an cangvai thotho asilen Chin unau pawl kom in lehrul in kan rak kap ve ding, tiah an tarlang. India Myanmar ramri khar dingin cozah lam ih theihternak a um lo, tiin Mizoram Wenci in a sim. India Myanmar ramri zalen zet ih fehsuak theinak ramri gate khar dingin India Central cozah in zianghman theihternak an neih lo thu Mizoram Prime Minister Pu Lalduhoma cun a sim. Wenci zungah May ni 3 ih an tuahmi thuthang simfiangnak puai ih thu an sutnak ah Assam Rifle in India Myanmar ramri gate an kharmi thuhla thawn pehpar aw in Mizoram Prime Minister cun tuvekin a simmi a si. Rampi hrilawknak sirhsan in Assam Rifle in ramri gate an khar. An kharnak san cu tlunlam ih fialnak ruangah a si, tiin Assam Rifle lam cun an sim. Asilen ziangah hi thuhla cu ramkulh cozah in zianghman a theihpi lo ih, Central cozah in ziangah theihpinak a nei lo, tiin ramkulh Wenci zungah thu ka suhter hai. Cutin zianghman thuhla theihtermi a um lo vekin, a ranglam ih ramri gate ong sal dingah thu ka pe, tiin Pu Lalduhoma cun a sim. Assam Rifle pawl cun Pyithu Hluttaw hrilawknak ruangah tiin India Myanmar sumdawnnak lilawn cu April ni 17 ihsin ni 19 tiang an khar hnuah April ni 30 ah an ong sal nain May ni 1 ah khar sal a si ding, tiin an sim. Assam Rifle in India Myanmar ramri gate an khar ruangah Mizoram le Chin ramkulh ramri ih um tualsung mipi pawl in harsatnak an tong ih, tualsung mipi le pawlkom dangdang in Assam Rifle ih tuahmi an lungkimpi lo. Asinain Mizoram cozah le India cozah thuhla an sut felawk hnuah ramri gate an ong sal ih tu ahcun a hlan vekin zalen zet ih feh sukso a ngah sal zo. Tedim khuapi lak ding thu ah Chin hriamkai pawlkom karlak ah remawk lonak a um. Chin ramkulh Tedim khuapi la thei dingin CNA kut hnuai um Chinland Council le Chin unau karlak ah thuhla a felfai thei lo, tiin hriamkai pawlkom lam cun simnak an nei. CNF lam in Tedim khuapi la thei dingah kan zuam peh vivo ding, tiin CNF thurel theinak ṭuanvo neitu Salai Htet Ni cun a sim. Hi thuhla thawn pehpar in Chin unau pawlkom lam kan va bia. Tedim khuapi sung ih um ralhrang hmun pawl in kap bawm dingah kan sawm. Anmah in khuapi lak an tum ruangah in lungkimpi lo. Chin ramkulh sung ih um ralhrang pawl thianfainak kan nei tum ih an lungkim lo. Curuangah kannih cun ralhrang kan thianfai vivo ding ih an lung a kim lo asile hmun dang ih an rak um a ṭul, tiin a sim. Chin unau pawlkom lam khal in Tedim khuapi la thei dingin caan rei zet timlamnak an nei zo ih Tedim khuapi lak hlanah mipi hriamkai pawlkom sung ih buainak suak lo dingin remawk hmaisat kan tum, tiah an sim. Cuih hleiah April ni 17 ihsin PDF Zoland lam in Tedim khuapi la dingah zatek 90 timlamnak an nei zo ih CNF lam in Tedim khuapi la ding ih timlamnak nei lo dingah thupi panga hmangin theihternak an nei zo. Asinain tui dinhmun ahcun Tedim khuapi la tlang ding ih thurelnak a remcang thei hrih lo vekin dothlengnak tuahtu mipi hriamkai pawlkom karlak ah hmuhthiam awk lonak a suak thei. CNF thurel theinak ṭuanvo neitu Salai Htet Ni cun ralhrang thawn ṭangtlang hriamkai pawlkom lawng kan va domi a si lo ih thianfainak nei ding ih kan fehnak ah in rak tibuaitu kan kapmi a si. Cutin an sakhan pahnih kan la suak zo, tiah a sim. May ni 7 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm bet a si.